Karbi Anglong adon ningkan 37 aphi ta Jamuna Ingti arong along dolong avelang, rong asor kaningri. Birla 20 BN CRPF camp along 60 angdeng CRPF keseng arni katalon. Kohora, Chandra Sing Rongpi arong along Swachh Survekshan aputhak cheroktok amei kepado. Adap abirta along pen neli Vilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong adon ningkan 37 aphi ta Dhansiri constituency arlo Jamuna Ingti arong along adolong avelang pusi rong asor kaningri abirta KAT News along nangpale. Sorkar atum thengpi adolong pen RCC adolong kelarji aphan varsai kipi apor ahut anta Dhansiri constituency arlo Jamuna Ingti arong along ke non pu arni ta dolong avelang. Dolong kave ajok rong asor sung-olo pusi KAT News aphan birta kahumri dam ahut rong asor nangthandun. Kedamtang ASDC kethe ahut laso dolong selam chot pen ke Congress ningkan 15 lapen non BJP ningkan 2 kechari ahut anta selamle. La pi arong ladak ha? Desoi Ronghang arong. Desoi Ronghang lapu don laso dolong along, rong ko-an lo chelar la? Lake laso dolong ke, Desoi Ronghang, Bini Ingti, Chandra Rongpi, Sikari Bey, Bura Teron arong, pini Pali arong. Ene kona constituency lo le ne puri ke la? Dhansiri constituency. Dhansiri constituency. Non EM dobom ke ma lo ante lake? Non EM dobom ke Pradip Diphu sir si dobom. Pradip Diphu sir ante la, Pradip Diphu sir election apor ahut lapu vang ma vangve la? Laso dolong? Oh, lapu vangve. Vangve. La vote kehang mane vangve ma la? Oh, vote kehang ta vangve. Mane dak arat abang chinine, pu arat abang la. Amonit aphan si chinine. Ah, amonit aphan si chinine. Ante non kedobom sorkar aphan nanglitum laso dolong aputhak pilo pudunji ke, chohang kangtung. Lake nelitum rat ke chingvai bomlo, ante non puta me akam chepapreng ke telang jo. Ha kecheng mane laso ateng si na dolong ma mane aphrang nangpilo ma laso dolong ke ante? Oh, aphrang ASDC ahut thengpi dolong nangpilo. Thengpi dolong dolong. ASDC sorkar dodet pen ngan pini arni anta vangve pina. Vangve. Amat laso thengpi dolong ta lang thema pondetlo. Ma non aphi rong asor si chikimlo, ta pining abang ke, oh, chuning lo hedi, lake rong asor chikim bomlo pusi ras NGO atum si, NGO pensi kikim. NGO pensi nangpilo he. Te non kedobom na council chari bom ta aphan nanglitum pilo laso aputhak nangtum ke kehangdun kangtung ke. Mane pinai putong punai ma mate pi. Oh, lake nangpinai pu aja lo the nelitum rong ko-an rong throksi ke nalang kethe pen nelitum ketikuk dolo. Osomar lo charli atum ta kedam tora. Longkam kedam ta ketora. Jula pahai dolo hai. Keso ke-un-e ta laso dolong si dam bomlo ma? Lalo. Lasi auto le van ta puk nangpapar un-edetlo. Hala pu-an ponpo, vanpo chedamjui. Lapuson ta ketora dokoklo ya. Dhansiri constituency MAC mate EM Pradip Diphu sir aphan ta Jamuna Ingti arong asor ke ketheklongle arat si ke-ong lang puta akoi pidam. Laso dolong kave ajok jasemet school a-osomar lapen rat kacheleng aphan sung-i nang-olo puta rong asor ningri rinti. Diphu Birla 20 BN CRPF camp along Jakong niphai 27 arni, arni kangsam apor 8:30 angdeng CRPF keseng arni along pachetongdun pen 20 BN CRPF akimi CORD Jenny Enal aphan ta ingthum arni si kardom chepipon. Kangthum karni along Diphu Red Horn Division ron apinpo Saiphu RS Jangir lapen Assam Rifles CO Haminder Pal Singh atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta amo ington panik sena. পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Trinity Hill Society pen Jakhong 27 arni Duarbagori constituency Kohora Chandra Sing Rongpi arong along Jakhong 27 arni Swachh Survekshan padodam pusi birta longdun. Birta kelong ateng ke rong asor aphan barpi barso kedo, kedo kethak rong rup keklar nangji aputhak chethan chimum. Cheroktok amei along okpran aputhak ta kachingvai ardi pidamthu. Bokajan Subdivision angkang Hanjanglangso pathu aklam along Paipai 17 arni pen 11 angdeng All Karbi Anglong Sub Association Women Football Championship Larsika Inglingpi chikimo kachepate Paipai 17 arni pen pangcheng ponpo pusi Jakhong arni Tirkim Amei atum lamthe cheparai. Laso abirta Bokajan pen nelitum apherangke Anand Terang si KAT News along birta nangpale. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dumi thakme, kardom.